Die greescht Lieg vun Hanns Glückstein. Zwee Buwe finnen uf der Gass e nei 10-Penning-Stickel. Un wie's ans Deele gehe soll, bauf hän se sich beim Wickel. Sie machen aus, nochdem se schun im Stroßekannel liege, dass der se kriegt, der liege kann, dass sich die Balke biege. De Fritzl fangt zu blose a: Mir hän en Bernhardiner, der frisst 1 Zentner Sauerkraut un 1000 Perle Wiener. De Schöschel bsinnt sich nur e Weil, dut uf den Zehner gucke. Mein Bruder dut so hoch wie's Haus, nee, noch viel heecher spucke. Des heert en Lehrer hinnedra, der dut die zwee verschenne, wie se sich um des bissel Geld so arg versündige kenne. Ehr wissen doch wohl, secht hochdeitsch er, die Braue hochgezoge, dass Lügen eine Sünde ist. Ich hab noch nie gelogen. Die zwee, die stehe dussma do, mit ganz verdutzte Miene. Uf emol secht de Schöschel flink: Ah, des Zehnerle is Ihne.